من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Nou rod proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له, e Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له, selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Nou temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith otantik, li dir, sertennman, parol ki pli vre, se le liv d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها, pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة, linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة, bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار, legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Chers frères et sœurs, kan nou get otour de nou, si pa dan Moris, me internasional, kan nou trouv enn zanfan ki so lespri sitan li travay avek enn vites ki bannla finn donn li enn tit human calculator. Savedir ninport ki kantite sif ou donn li, ou plis li, ou miltipliye li, ou diviz li, anplas dan so latet, pa mem 1, 2 segonn, li reponn ou sa repons ki pou gagne alafin la. Ou ankor pe tap li lor kalkilatris, li reponn ou, li donn ou repons la. Nou, dan nou lizie, nou kapav trouv sa enn mirak extraordiner. Kan nou trouv enn zanfan 4 an, 5 an, li pe koz sink, sis langaz. Mwa, mo'nn ariv 40 an, mo konn zis trwa langaz. Mo trouv sa extraordiner. Sa etonn mwa. Kan mo trouv enn ti zanfan, mo met enn map lemond devan li, pena okenn non pei lor la. Mo zis pintir enn ti bout, mo dir li ki pei sa, li reponn mwa kare kare, li dir mwa ki pei sa. Mwa, mo pa mem kone akote mo Moris kouma apele. Mo trouv sa extraordiner, sa etonn mwa. Nou, dan nou langaz, nou kapav apel sa enn mirak. Me an vre dir, se pa enn mirak. Sa, se kapasite, pouvwar, devlopman servo ki Allah Taala finn donn kelke bann dimoun, pa tou dimoun ki finn gagn li. Me pou nou dir enn mirak, enn modiza, seki touletan bann la tradir li kom mirak, li pa sa. Parski enn modiza, se kwa? Se enn bann aksion, enn bann pratik ki enn dimoun li gagne pou li fer devan bann leres dimoun, pou dominn bann leres aksion ki ti for dan sa lepok. Se sa enn modiza. Se enn aksion ki enn dimoun fer ki dominan lor bann leres aksion ki ti pli for dan sa lepok la. E ki nou fer resortir bien, azordi, si enn dimoun dir ou, mo'nn gagn modiza depi Allah Taala, li enn manter. Li enn manter. Pena ankor modiza ki pou desann. Enn modiza, se zis bann profet d'Allah subhanahu wa taala ki gagn sa. Zis bann profet ki finn gagn bann modiza pou fer bann dimoun amenn iman. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min al-anbiya'i nabiyyun." Pena okenn profet, "illa u'tiya ma mithlu." Exsepte ki Allah Taala finn donn li enn mirak, enn modiza, "amana alayhi al-bashar." Pou bann dimoun amenn iman lor sa kiksoz. Enn rapel bref de tou bann modiza ki kapav nou rapel, ki bann profet finn gagne. nou ena leprofet Mousa alayhi salam. Etandone ki li ti vinn dan enn lepok ki lamazi ti prevalwar lor tou kiksoz, lamazi se enn kiksoz ki pli for ki ti ena sa lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn mirak li pou li dominn leres bann mazik ki kapav ena. Me li pa ti enn mazik. Li ti enn mirak depi Allah Ta'ala. Ki mirak leprofet Mousa alayhi salam finn gagne? Premie, se al-asa, kan li zet so baton, li ti vinn serpan. Ena so lame, al-yad, wadmum yadaka fi jaybika takhruj bayda, met to lame dan to pos, kan to pou tir li, li pou vinn blan. E ankor bann leres ki li finn gagne sa lepok la, zis pou dominn bann mazi ki bann mazisien ti pe fer. Alor, la nou konpran, moujiza ki enn profet li gagne, li baze lor sirkonstans, li baze lor lanvironnman ki li pe viv. Isa alayhi salam, ki mirak depi Allah Ta'ala li ti gagne? Li ti pe viv dan enn lepok kot lamedsinn ti extra for. Bannla ti pe geri tou. Me lalep avek dimoun aveg pa ti pe kapav geri. Lalep ek dimoun aveg pa ti pe kapav geri. Isa alayhi salam, Allah Ta'ala donn li sa moujiza la, li pas so lame lor bannla, sa maladi la li geri. Salam, dife ti vinn fre, ti vinn koul, ti vinn enn lape pou Ibrahim alayhi salam. Parey pou nou, nou profet, sallallahu alayhi wa sallam, li osi li finn gagn bann moujiza. Kouma mansione dan Koran, iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Li finn fann lalinn. Ena osi levennman Isra wal Mi'raj. Kan li finn kit Makka, li finn al Palestinn, answit li finn mont ver setiem siel. Ena osi enn levennman ki ti arive dan batay de Hudaybiya, kot ti mank delo. Li ti plonz so lame dan sa resipian la, e delo lasours, koumsi dire, ti koumans sorti dan so bann ledwa. Zot tou ti gagn delo pou bwar. Ler nou get tou sa moujizat la, seki nou konpran, se bann moujiza hissi. Se bann moujiza ki nou trouve, nou kapav touse, nou kapav, on va dire, kouma nou pou dir sa, nou trouve avek nou lizie la. Enn aksion ki enn dimoun finn fer devan nou. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn enn moujiza avek Allah Ta'ala. Li finn gagn enn moujiza avek Allah Ta'ala ki li pa hissi, me ma'nawi. Servi lespri, servi akl pou konpran. Pa bizin trouve sa, sannla bizin servi lespri. E sa moujiza ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne la, li pou reste ziska Yawmul Qiyama. Leres tou bann moujiza, tou bann mirak ki bann profet finn fer, finn fini, finn termine. Ti ena enn lepok pou li e li finn termine. Me sa moujiza de nou profet sallallahu alayhi wa sallam, li pou reste ziska leternite. Ki moujiza sa profet la finn amene, bann frer? Kan li dir, "Wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya." Mwa, moujiza ki mo finn gagne, se enn wahy, enn revelasion depi Allah Ta'ala. Se sa mem ki nou apel Koran. Sa mem ki sa apel Koran, sa liv ki nou pe garde lor tablet la, la. Enn lor lot la. Gete komie ena, enn lor lot. Eski pe tous li? Sa nou pa kone. Selman kan donn li valer, met li pli ot dan lakaz. Selman mo pe bliye kan li pli ot la, la, li pou ramas lapousier laba, la, personn pa pou netwaye. Parski li pou res laba mem. Se sa moujiza la ki sa profet la finn gagne. Ki mo pe fer avek sa? Ki mo pe fer avek sa moujiza la? E li pou reste pou leternite. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Se nou, nou finn desann sa zik la e nou pou protez li. Se nou, Allah Ta'ala pran laresponsabilite, mwa mo pou protez sa zik la, sa Koran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li terminn hadith la, li dir, "Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah." Kan li fini dir tou profet finn gagn bann moujiza, li dir, mwa, aster, mwa personelman, mwa leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo anvi gagn pli boukou swiver avek mwa yawm al-qiyamah. Mo anvi gagn pli boukou swiver ki finn swiv mo moujiza kan pou paret devan Allah Ta'ala. Me malerezman, azordi, mo trouv tou domenn mo finn rantre. Domenn lamedsinn, mo premie, mo finn swiv moujiza de Isa alayhi salam. Domenn sians, mo finn rantre. Tou domenn mo finn rantre, Me zis swadire domenn kote Koran la, sa apre, kan to fini to bann degre, lerla to gagn ti letan, kan to ariv 40, 50 an, lerla to kapav inpoz to anprint. Koumsa ki nou konpran sa la. Si nou fer lev lame la, komie dan lamedsinn, komie lasians, komie arsitek la. Alhamdulillah, mo kapav gagn bel repons. Lev lame komie afiz Koran la, enn si mo kapav pa gagn la, dan masjid. Enn si mo kapav pa gagn la. Ki mo pe fer avek Koran? Ki mo pe fer? E bann frer, si bann mizilman azordi la, dan lepok ki nou pe viv aktiel, si zot ti pran sa Koran la, zot lir, zot konpran, pa ti pou ena tou sa dega, tou sa deli ki nou pe temwagne dan sa Moris. Ti Moris, hein, bliye internasional la. Nou ti Moris, sa kantite problem nou pe gagne la, si zis ti rap sa Koran la, ti lir, ti met an pratik kouma Allah Taala dir viv, pa ti pou ena tou sa la. Ou pa ti pou trouv enn zanfan, bann frer, gagn kouraz pou pran enn kouto pou koup so mama. E pa zis sa. Sa mem mama ki finn donn li nesans, finn zwe ek lavi lamor, to touy li. Sa mem mama ki anvlop twa kan to ti pe gagn fre, twa to anvlop li, kan to fini touy li, to zet li. Kot Lislam pe ale? Kot Lislam pe ale? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Sa Koran la, li gid ver seki pli drwat. Pli drwat. Setadir kan ou al rod enn lot gid la, ou al Leprintan, ou al rod enn liv, pou gid ou, pa pou ena. Li kapav gid ou an parti. Me pou gid ou pli drwat la, se zis sa Koran la. هي أقوم, pli drwat ki kapav sa, se sa Koran la ki pou gid ou. E kan sa revelasion la ti pe desann, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا." Sertennman, nou pe desann enn bann zik, enn bann ayat lor twa ki bien, bien lour. Li bien, bien lour. Kifer li lour? Parski ena boukou lalwa, ena boukou linportans pou aplik dan lavi bann dimoun. Si nou ti aplik sa dan nou lavi, bann frer, pa ti pou ena sa bann problem la. E bliye konpran, bliye met dan lapratik la, lir la mem an premie. Lir, aprann enn de soura par ker. Li pa posib, bann frer. Li pa posib, mo'nn ariv 40 an, 50 an, mo pa onte. Ale, bliye onte avek dimoun, mo pa onte avek Allah Taala. Mo ankor pe fer namaz, قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Sa mem tou. Sa mem tou, mo kone. Ou dir, mo vie aster, mo latet pa kapav kapte. Be sa bann sahabi la, bann frer, pa ti dimoun zot? A ki laz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koumans gagn revelasion? Laz de 40 an. E tou sa bann sahabi ki ti avek li, ti laplipar bann vieyes, pa bann zenn ti ena tigit. Bann la pa finn aprann sa Koran la, zot ti dimoun kouma ou, zot ti ena ti laservel andan, selman zot ti fer zefor pou kapte li. Alor sa plan ki mo'nn vie aster, mo pa pou kapav kapte la, tir li dan latet sa. Pa pou marse devan Allah Taala sa plan. Kan nou pe aprann Koran, ki nou swa nou pe lir li, ki nou swa nou pe met, nou aprann li par ker, nou pe met li dan lapratik apre. Ena benefis pou noumem sa. Benefis pou noumem. Inshallah, dan kelke minit ki avek nou la, nou pou gete ki bann benefis ki nou gagne kan nou lir Koran, nou aprann li par ker e osi nou travay lor sa, nou met li dan lapratik. Kelke bann pwin ki avek nou, pa finn amenn boukou, mo dir pou pa, letan pa pou ase. Premie pwin, ki benefis pou noumem ladan? Ou kone nou dimoun, nou kontan kan nou form parti dan enn fami. Enn fami ankor ki so nom bien renome. Kan ou ekrir ou nom mem la, avek enn vantardiz, ou ekrir sa nom la, avek enn kapital tou la. Zis pou dimoun trouve ki fami ou sorti. Kontan. Mo sort dan enn gran fami, ena kas, ena enn ta biznes, ena enn ta later. Mo kontan. Me ou pa anvi vinn, ou pa anvi rant fami avek Allah Taala? Ou pa anvi rant fami, form parti dan bann manm de la fami de Allah Subhanahu wa Taala? Enn benefis ki nou gagne, bann frer. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن لله أهلين من الناس." Sertennman, Allah ena enn fami parmi bann dimoun. Parmi bann dimoun la ki nou pe viv, Allah Taala ena enn fami. قالوا يا رسول الله من هم؟ Bann sahabi dir, "Ya Rasoulullah, kisannla sa bann la?" قال هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. Se samem bann Ahlul Quran, bann ki donn linportans sa Koran la, bann seki pe lir li, bann seki pe aprann li, bann seki pe met li dan lapratik, bann seki pe ansegn li. Sa se bann Ahlul Quran, se Allah Taala so fami e so bann khassa. Bann khassa, so bann dimoun meyer, so bann lame drwat, kouma nou dir dan nou langaz. Bann meyer dimoun, fami ki Allah Taala ena lor later. Se bann dimoun ki atrap sa Koran la e lir li kouma bizin lir li, konpran li, met li dan lapratik. Sa premie benefis ki nou gagne noumem kan nou pe lir Koran. Deziem, kan nou pou poz enn dimoun enn kestion, nou pou dir li, be, ou anvi rant, ou ti anvi, on dirait, kan ou fini kit dounia, ou anvi res avek bann sahaba dan paradi? Sa la ti pou dir ou non. Fode, on dirait, enn dimoun ki so latet pa bon, ki pou dir ou non. Ale, ou mont kestion la enn tigit. To anvi res avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan paradi? Pa dir ou non la? Me sa enn profet, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa, mo montre zot enn fason pou zot res an konpagni de bann anz dan paradi. La si mo pa anvi? La si mo pa anvi reste? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'an." Selwi, lexanp enn selwi ki pe lir Koran, "wa huwa hafidhun lahu", e li finn kapte sa Koran la par ker, "ma'a as-safaratil kiramil barara." Dan paradi, li pou avek bann anz. Parey kouma dan soura Abasa nou gagn li, "Bi aydi safara kiramin barara." Zot pou parmi bann anz dan paradi. "Wa mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'an", e lexanp de enn selwi ki lir Koran, "wa huwa yata'ahaduhu", e li pe tatone dan lir sa Koran la, setadir li pa fasil pou li, "wa huwa alayhi shadid", li difisil pou li, "falahu ajran", e li gagn de rekonpans pou sa zefor ki li pe fer. Kouma li gagn de, bann frer? Enn pou li pe lir Koran e deziem pou zefor ki li pe fer. Li gagn de fwa. Aster bann dimoun ki konn Koran la, dir mwa, be, kouma fer la, enn linzistis la? Mwa, mo aprann, mo pe lir li fasilman, mo gagn sel, lot la, li pe tatone, li pe gagn de. Non, bann frer. Non. Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn fini separ li. Twa, to konn li par ker, to pe lir li korekteman, to ka finn fini explike, to pou parmi bann anz. Pena sorti de la. Pena sorti de la. Twa, selwi ki pa pe kapav lir, pe tatone, to pou gagn de fwa so rekonpans. To pou gagn de fwa so rekonpans. Sa deziem benefis ki nou gagne kan nou aprann Koran. Trwaziem benefis aster, li vinn pou noumem lor later. Lor later, Allah subhanahu wa ta'ala ogmant ou grad, ou ran dan sosiete ki ou pe viv. Allah Ta'ala onor ou parmi bann dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitab aqwaman wa yada'u bihi akharin." Allah Ta'ala li ogmant ran enn dimoun par sa Koran la, e fer bien atansion, li osi denigre enn dimoun par sa mem Koran. Li osi denigre sa dimoun la. Kouma li ogmant so ran, kouma li fer dimoun onor li? Me kan ou finn aprann Koran la, sa pe reflekte dan ou lavi. Li normal ki dimoun pou kontan ou. Li normal ki dimoun pou gagn anvi res avek ou. Li normal ki dimoun pou gagn anvi fer dealing avek ou, parski li kone ou lavi kouma ete, parski ou pe aplik sa Koran la, ou vinn enn Koran vivan dan ou lavi. Me enn dimoun ki pa pran kont Koran la, enn dimoun ki pa finn lir li, pa kone mem ki ena ladan, pa kone kouma pou viv lor later, me normal li pou zwenn dezonor lor later. Dimoun pa pou kontan li parski li kone enn bann karakter, enn bann fason ki dimoun pou gagn anvi res lwin avek li, pa pou anvi koste avek li. Alor, dimoun finn dezonor li, kifer? Par sa mem Koran, parski li pa finn trap sa Koran la, li pa finn lir. Lot hadith ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna min ijlalillah." Si to anvi fer vremem eloz Allah, to anvi proklam grander Allah Ta'ala, "ikrama dhi shaybatil muslim." Montre to loner, montre to lobeisans, montre to bon manier anver enn vie mizilman, anver enn vie dimoun, "wa hamilil Quran." E montre to respe anver enn selwi ki hamil al-Quran, selwi ki pe sarye enn Quran. Pa sarye, ou met dan ou pos, pe al masjid, pe al madrasa, pa pe kone ki ena ladan, non. Sarye vedir ou finn lir li, ou konpran li, e ou pe met li dan lapratik. Oubien mem ou pe ansegn li, ou pe sarye sa Koran la ar ou la. Ou Li pe sarye sa Koran la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si to anvi vremem proklam grander Allah Taala, montre to respe pou sa dimoun ki pe sarye Koran la. Get Allah Taala kouma donn nou valer lor later. Enn trwaziem hadith ankor, enn kestion zeneral, pa bizin reponn mwa, zis nou asize nou reflesi, eski nou kontan kan dimoun zalou nou? Eski nou kontan kan dimoun zalou nou? Eski gagn drwa zalou enn dimoun? Tou pou dir mwa non, pa gagn drwa zalou enn dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La hasada illa fi ithnatayn." Pa gagn drwa ena lazalouzi, exsepte dan de kiksoz. Exsepte dan de kiksoz. Enn ladan, se rajulun atahu Allahu al-Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Enn ladan, se enn dimoun ki Allah Taala finn donn li Qur'an, fahuwa yaqumu bihi, e li pe azir lor sa Qur'an la, lanwit lizour. Sa to gagn drwa zalou li. Sa dimoun la to gagn drwa zalou li. Get Allah Taala kouma donn nou valer ankor lor later, fer dimoun mem zalou. Dimoun la par li pou zalou la. Kifer? Parski ou ena Qur'an dan ou, li, li pena. Sa benefis ki nou gagne lor dunya. Lot benefis ki ena pou nou ankor ladan, bann frer, se ki kan nou pou prezant devan Allah Taala Yawmul Qiyamah. Yawmul Qiyamah. Pena lespwar lor nou bann aksion. Sa li bon nou fer resorti, pa gard lespwar lor nou bann aksion ki nou finn fer. Parski ena dimoun ki pou prezant devan Allah Taala avek roza, zakat, haj, namaz, tou. Me kan ariv ler Allah Taala fini tou, grenn tou. Li ena pou ranbours entel, tou so aksion finn fini. Pa gard konfians lor ou bann aksion. Me ena enn ki pou vini Yawmul Qiyamah, ki pou intersed pou ou. Bliye Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn aksion ki ou finn fer lor later, sannla pou vini pou intersed pou ou si ou finn fer li avek ikhlas, avek lasinserite, e vremem ou finn met li lapratik. Li, li pou vini. Li pou vini, ki aksion sa, bann frer? Se Qur'an ki ou pe lir. Li pou vini shafi'an yawm al-qiyamah. Li pou vini pou intersed pou dimoun ki finn lir li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi." Lir sa Qur'an la, parski yawm al-qiyamah li pou vini shafi'an li ashabihi, li pou vinn fer intersesion pou so sahib, pou selwi ki finn lir li. Lot benefis ki ena pou nou ankor ladan, se ki Allah Taala, li finn kre dimoun, li finn avoy li lor later pou li viv, li finn donn li de swa destinasion. Either li al dan lanfer, oubien li rant dan paradi. Pena trwaziem. Pena lor rebor, miray pou pran tigit sale, tigit freser, non, pena. Swa lanfer, swa paradi. Enn ant de. Ou swa, aster ou mete kot ou anvi ale. Alhamdulillah, si nou swazir Jannah, Allah Taala so zenerozite pa fini lamem. So zenerozite pa fini lamem. Li donn ou leswa aster, gete dan Jannah ki ran to oule. Gete dan Jannah ki letaz to anvi monte. Kouma pou gagn sa? Se par samem Qur'an. Samem Qur'an ki nou pa pe pran kont azordi la, par samem ki pou gagn sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yuqal li sahibil Qur'an", sa zour la, pou dir a bann sahibul Qur'an, bann seki finn lir sa Qur'an la, "Iqra, lir, warqa, e monte. Iqra, lir, warqa, wa rattil kama kunta turattilu fid dunya." Lir li avek enn zoli fason, kouma to ti pe lir dan dunya. "Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha." Parski sertennman to manzilat, to ran, to grad, to letaz, to plas ki finn rezerve pou twa, inda akhiri ayatin taqra'uha. Li pou dernie ayat ki to pe lir. Li pou dernie ayat ki to pe lir. Aster imazinn mwa, mo konn zis Qul huwallahu ahad par ker. Me kan mo koumans monte, mo pa ret anplas. Kouma mo kontign ale? Aster imazinn sa zanfan ki finn aprann Juz Amma, li pou sot mwa. Sa lot ki konn nisful Qur'an, lamwatie Qur'an, li kone ki so oter pou ete dan Jannah. Aster sa hafizul Qur'an la, li ki so grad pou ete dan Jannah. La si mo pa interese pou aprann li, la si mo pa oule fer enn zefor pou kone ki Allah Taala finn dir mwa ladan, pou mo kapav, momem, mo get mo grad ki mo anvi rant dan paradi, mo pou kapav rantre atraver sa Qur'an. E dernie benefis ki avek nou, se ki tou dimoun finn kontan so paran. Bliye sa bann ka ki nou pe trouve dan Moris, nou bann internasional la, sa fode enn bouro mem sa ki pou pou kapav fer sa bann aksion. Tou dimoun kontan so paran, so mama, papa, parski li finn elve li, li finn grandi li, li finn donn li seki li bizin, li finn avoy li so lekol, li finn marye li, ziska mem li get so bann ti zanfan. Sannla ki pa pou kontan so paran? Sa lor later. Aster kot Allah Taala, ou pa anvi Allah Taala, li si li fer enn aksion pou fer ou plezir? Ou pa le ki Allah Taala fer enn aksion anver ou paran pou fer ou zanfan plezir? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qara'a al-Qur'ana wa amila bima fihi." Selwi ki lir Koran e li azir, li travay lor seki ena ladan, "ulbisa walidahu taj." So paran pou gagn enn kouronn pou mete yawm al-qiyama. Enn kouronn, bann frer. Pa bann kouronn ki ou al aste anba lari Lakodri oubien lari Desforges pou fer kado zour Eid, bann fos fos kouronn la, non. Enn kouronn, enn vre kouronn ki pou donn ou mama, papa pou mete. E ki kalite kouronn? "Daw'uhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyuti dunya." So ekla, so briyan, so larler ki sa pou done la, li pli zoli ki soley, larler soley ou ti pe gagne lor later. Azordi pena soley, enn zour kan ena soley la, let lev ou latet, let get li. Swa ou lizie vinn tipti kouma la ou pe get li, swa ou bizin bar li, swa ou met enn rebann. Kifer? Parski sa larler la pe fatig ou. Imazinn ou sa kouronn la, sa zour la, pou pli zoli, pou pli for ki sa larler sa soley la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam terminn sa hadith la, li dir a so bann sahabi ki pe ekout li, "Fama zannukum billadhi amila biha?" Ki zot panse lor sa travay la? An dot mo, vedir, kisannla pa anvi fer sa travay la? Kisannla pa anvi aprann sa Koran? Vwala, sa se kelke bann pwin, kelke bann benefis ki ena pou noumem ladan, afin ki kapav eksit nou pou nou kapav al trap sa Koran la, nou lir li, nou gete ki ena pou nou ladan, ki Allah Taala finn ansegn nou, e osi nou fer enn zefor, nou aprann so bann soura ki ena ladan par ker. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Dan premie khoutba, nou finn gete ki bann benefis ena pou nou kan nou pe lir sa Koran. Insha Allah, sa kelke minit ki reste avek nou la, la nou pou gete ki ariv nou kan nou pa'nn desid pou trap sa Koran. Kan nou pa'nn desid pou trap sa Koran. Kone enn stratezi sa. Kan ou pe ansegn enn zanfan, toultan ou koumans par bon avan. Apre, lerla ou vinn ar so move. Parski fini fer li kontan bon la avan li pou fer li. Lerla ou vinn ar so move, kan li pa pe fer bon. Alor, nou gagn enn ti konpran ki ena pou nou kan nou pe trap Koran. Me ki ariv nou kan nou pa lir sa Koran la, nou pa pe met li dan lapratik? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir, "ومن أعرض عن ذكري." Selwi ki tourn ledo avek mo zikr, selwi ki tourn ledo avek mo bann rapel, selwi ki tourn ledo avek mo bann lalwa, selwi ki tourn ledo avek mo bann lansegnman, selwi ki tourn ledo avek mo Koran, "فإن له معيشة ضنكا." Azab la, li koumans lor dunya la mem. Li pou gagn enn lavi mizerab pou li viv lor sa later. Li pou viv enn lavi mizerab. "ونحشره يوم القيامة أعمى." E pa fini la mem, kan nou pou relev li yawm al-qiyama, nou pou lev li aveg, li pa pou trouv kler. Li pa pou trouv kler, kifer? Parski lor later to ti trouv kler, Koran la ti devan twa, tou, to ti pe gagn avek fasilite, to'nn zwe mor, to'nn amenn rol aveg. يوم القيامة نحشره أعمى. Nou lev sa dimoun la aveg. قال رب لم حشرتني أعمى. E ou konn dimoun so kalite. Si lor dunya li koumsa, pa panse ki dan axirat li pou fini, hein. Lor dunya, kan li ena pou diskit ar ou la la, li diskite ale mem li, li pou refit ou tou la. Ou krwar Allah si sa per li? Allah si pa sa per li. Allah si pa sa per li. قال رب لم حشرتني أعمى. E, kifer to finn lev mwa aveg? O mo Rab, kifer to finn lev mwa aveg? وقد كنت بصيرا. Mo ti pe trouv kler lor dunya mwa. قال كذلك أتتك آياتنا. La Allah Taala dir, koumsa mem nou bann ayat finn vinn ver twa. E li bon nou fer resortir plizier plas dan Koran, kan Allah Taala koz so bann lansegnman, so bann ledikasion, li dir, "Atatka, ataka." Ledikasion la finn vinn ver twa. Pa twa ki finn al rod li. Pa twa ki finn al rod li. Savedir enn zefor finn fini pou twa la. Sa zefor la, to pa pou bizin fer, al rode la. Pa bizin fer sa. Atatka. Lansegnman la finn vinn ver twa. Kozri la finn vinn ver twa dan masjid. Lor YouTube, sheikh la pe koz ar twa. Lansegnman tafsir Koran la dan to lakaz. Pa bizin to al rod li. La, si to pa pran li kont, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, to'nn zwe mor avek li, to finn bliye sa bann lansegnman la. Wa kadhalika al-yawma tunsa. E koumsa mem azordi nou finn bliye twa. Nou finn bliye, sipa to ti pe trouv kler. Fini, diskision fini. Diskision fini. Nou finn bliye, sipa to ti pe trouv kler lor later. Imazine, bann frer, kan nou leve yawm al-qiyama, tou dimoun pou leve la. Pran, depi ou pa dada, so dada, so dada, tou pou vini sa zour la la. Ou papa, zanfan, e mem bann profet, bann rasoul, tou pou prezan. Nou pran zis de dimoun la. Nou pran noumem, nou pran noumem, ale, nou pran momem, mwa mo pou reprezant devan Allah Taala la. Akote mwa ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Toulede ena pou koze la. Rasoul pou koze, mwa mo pou koze. Dan mo latet la, lekel ki Allah Taala pou ekoute? Li pou ekout mwa, li pou ekout so profet? Si nou dir li pou ekout so profet, e nou sir li pou ekout so profet, mazinn bien, bann frer, sa moman la, ki sa profet la pou dir? Sa moman la, wa qala ar-rasulu, ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Sa profet la, sa moman la pou dir, ya Rabb, inna qawmi, mo bann dimoun, mo bann pep, mo qawm, ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Zot finn pran sa Qur'an la kom enn obze de mahjur, li finn fer hijra avek li. An dot mo, li finn deles sa Qur'an la, li pa finn pran li kont, li finn met li dan kwin. Imazinn ou ki ou sor sa zour la. Eski Allah Taala pou rezet parol so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan sa profet la pe dir li sa koze la? Eski ou ankor pe panse ou bann aksion pou sov ou la? Kan sa Qur'an la mem ou pa finn asize, ou pa finn lir, ou pa finn konpran ki dir ou ladan? Imazinn ou sor sa zour la, asize reflesi, ki ou pou al fer sa moman la, kouma ou pou kapav al kouyonn Allah Taala? Mo pa trouv okenn semin la. Mo pa trouv okenn semin pou al kouyonn Allah la, mo. Parski o koumansman mem, mo'nn fini fane, sa zik, sa rapel, sa gid ki li finn avoy ver ou pou lir, pou met dan pratik la, ou pa'nn fer li. Kan finn donn ou enn liv pou aprann, finn donn ou enn liv pou aprann, parski to ena enn lexame pou al fer la. Mwa, mo malin, mwa, mo konn plis ki liv la, mwa. Mo konn plis ki liv la, mwa, pou aprann, mwa. Kan ou al dan lexame, selman ou fel, ou retourne. Ki ou pe atann? Ki ou pe atann? Si ou ankor zanfan, ou al gagn de trwa kalot, oubien ou res san travay. Ou pe travay, sa ou ramas ou gagn sertifika fel. Alor, kot Allah Taala si pou pare. Alor, vey bien, vey bien nou Qur'an, vey bien ki nou pe lir li, nou pe konpran li, e vey bien ki nou pe met li dan lapratik, pou ki kan nou pe prezant devan Allah Taala, nou ena sa avek nou, e ki sa parol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir la, sa li pa vinn aplike lor nou. Anvoy benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين. الله، اتقوا الله يرحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.